Ŋkpɔla be viwo medo fie bɔkɔ le miba bena ti ƒe nukpɔmɔ dzi ale be fie nyi ya mi gale aƒeme mi le mia gbɔ eʋe dukɔ le aƒe kple gbe aƒu godo afi sia afi ke ne mia kpɔm le e mi do egbe tɔxɛ na mi elabe mi le vevi ɖe ale gbegbe na mi eya de be mia ahe lamese nyawo kɔ vɛ na mi le aƒenɔ ti ƒe nukpɔmɔ dzi. Lãmesẽ nyawo nye wɔna tɔxɛ aɖe yi ke mihena vɛ na mi ɣesiaɣi. Ale be egbea migava ɖi anyi ɖe aƒeame tɔxɛ ɖe be wɔnawo katã nagaɖo mia gbɔ. Mía ŋutɔ mínya bena ehiã be ɣesiaɣia míakpɔ be míaƒe lãmesẽnyawo le dedie ɖe gbã hafi míate ŋu ate ɖe dɔ yi ke míawɔ le míaƒe agbeŋkekeawo me gbɔ. Eya ta nu sia nu ko dze be míawɔ hafi anɔ lãmesẽ me ɣesiaɣia. Edze be wòanɔ mía gbɔ ɖom, míanɔ nu srɔ̃m tso eŋu, tsike yiwo ko dze be míazã, nu yiwo ko dze be míawɔ hafi anɔ dedie ɖe ɣesiaɣia, ne míanɔ ewɔm. Eya ta egbea, ɛhɛ̃, Avenɔ TV, míle aƒea me kple, ɛ, Ɖɔkta Ŋutifafa. Ne wova Ɖɔkta Ŋutifafa ko nàkpɔ be enua enyo vɔ xoxoxo, elabe ŋutifafae, nu sia nu eyi ge bɔkɔɔ, eyi ge nyuie ɖe ale gbegbe. Ale be etso, ɛ, Ghana Herb, ɛ, Therapeutics ye wòtso. Eya wowɔna atike tɔxɛ, atike adodoewo yiwo ke nàte ŋu azã ne èzã ma ɣesiaɣi ànɔ lãmesẽ me. Woƒe kpeƒekpeƒewo nu ka kee fu ɖe na wò, edɔ ka lém nèle o, àkpɔ hayahaya ɣesiaɣi. Ànɔ du dzi anɔ yiyim abe woawɔe ɖe medɔ ɖeke wɔm alo fi ɖeke ɖe meve na wò ene, awɔ ŋku na amewo. Ta nyemagblẽ yiyi o, mage ɖe edzi zi ɖeka. Ee, nyeme, wobe eklo menɔ anyi ta ɖɔ kuku o ta, ma, age ɖe edzi zi ɖeka. Ee, Ɖɔkta Ŋutifafa, Egbea va Avenɔti ƒe kpɔlixɔ me. Ewɔe zɔ. Yoo, mezɔ ɖe mia ŋuti. Makɔ mɔnukpɔkpɔ ya ado gbe na ame yiwo katã le mía kpɔm le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔa dzi. Ame sia ame na akpɔe nyuie ɖe elabe agbenyawo, lãmesẽnya geɖe to woado na ame sia ame wòase. Eye míewɔe se be ne esi ne ènɔ agbe ɖe eŋutia, wò lãme anɔ sesẽ ɖe abe ale yi ke nègblɔe va yi ene. Akpe, akpe, akpe. Ehɛ̃, ɖeko mínɔ sem be Ɖɔkta Ŋutifafa, Ɖɔkta Ŋutifafa, mínɔ sem. O, mi ke nye Ɖɔkta Ŋutifafa hã? Ehɛ̃, àte ŋu aku ɖokuiwò ŋuti na mí viɖe, ame yi ke koŋkoŋkoŋue nye Ɖɔkta Ŋutifafa? Well, um, míagblɔe boo. Um, menye ame aɖe yi ke eyi ɖe dzɔdzɔmenunya me viɖe alo science me viɖe. I'm a biomedical scientist by profession. Um, mezɔ viɖe. Mewɔ dɔ le teƒe teƒe teƒewo yiwo ke wowɔ research wo. Ne wobe research-a, numekuku detowo kple dzɔdzɔmenunya, science la. Mewɔ dɔ le teƒe aɖe woyɔna be Centre for Plant Medicine Research over 15 years of service there. Mewɔ dɔ le Noguchi Medical Research for ƒe eve hafi va dzo, hafi va ɖo nye ŋutɔ nye company. Ta mekpɔ nuteƒe le science me and nye training dze egɔme tso KNUST, fi ma mexɔ nye first degree le. Hafi University of Zaporozhye, Medical University of Zaporozhye, Ukraine, wɔn ka nam doctorate ta meyi ŋgɔ viɖe le lãmesẽ ƒe nya alo science ƒe nyawo me viɖe kpui ɖe koa enyi nya me ma. Nyateƒe, ekpɔ nuteƒe, nuteƒekpɔkpɔ le asiwò nyateƒe, enya yiwo katã nègblɔ fia, nukpɔla veviwo nenye be nèkpɔ ame ya tɔŋgbia nyawo katã ko gblɔ fia, Ke nàkpɔ be eƒe nuwoe o, kpɔtsɔtsɔ aɖeke mate ŋu anɔ eŋuti o. Ee, ɖɔkta míayi dzi le woƒe dɔwɔƒea. Aleke, nya kae nàte ŋu agblɔ tso dɔwɔƒea ŋuti na mí ne míase? Ehm, Ghana Herb Therapeutics-a, míawoe nye dɔwɔƒe yi ke etrɔ asi le ʋematsiwo ŋuti alo amagbewo, ati, atikewo, atikpawo. Míawoe trɔ asi le nenem ƒe amagbe mawo ŋuti. be wòzua dɔyɔnu adodoea. Ɛɛm, amegbetɔ zãna egbe ale gbegbe. Ɛɛ, WHO tɔwo na mínya be ɛɛ, mía ame yiwo le ɛɛ, developing world-a, ɛɛ, ame gbɔsɔsɔ 80% wo depend na on herbal medicines alo ʋematsiwo wozãna hafi nɔa agbe hafi kpɔa lãmesẽ. Ta míeli be mía awɔ ʋematsi adodoea adoe kpɔ bena ɖe atike aɖee enyoa, ate ŋu awɔ dɔa, kuxi aɖe le eŋua, yevuwo be safety and efficacy. Mikpɔ gbɔ be míewɔ nu ma katã le míaƒe atikewo ŋuti hafi ahee vɛ na agbetɔ ƒomea. Nu ka dim míele? Míaƒe taɖodzinu gbãtɔ koe nye be lãmesẽ nanɔ mí katã mía si le Ghana kple du bubuwo katã. Lãmesẽ enye nu gbãtɔ. Míahe lãmesẽ vɛ. Leke míahee vɛ? To atike adodoewo wɔwɔ me, atike yiwo ke wowɔ eye wodo wo kpɔ kple science alo dzɔdzɔmenunya kɔ doe kpɔ. Be atike ya ata wɔ yi, ata wɔ yi, ata wɔ yi. Eye atikea hã side effects wo mele enu o. Ne le ŋu hã ye yi, ye yi, ye yi. Enugblẽƒe aɖeke mele eŋu o. Nugblẽƒe aɖeke mele atikea ŋuti o. Eye atikea hã ne mi be ele dɔ ya, dɔ ya wɔma, edze be science na prove be ele dɔ ya, dɔ ya, dɔ ya, dɔ ya wɔm. Menye be enya gbe koa, aho gbe, avu gbe, aɖa alo atu azã o, ao. Ke boŋ hafi na azã gbea, edze be woakɔe akɔ to machines wo me, ato nu geɖe me akpɔ be atike ya ɖe ate ŋu awɔ dɔ ya nyateƒea? Pepa kae le edzi? Dɔwɔƒe kae wɔ dɔa be atike ya ate awɔ eyi, ate awɔ eyi, ate awɔ eyi? E, agbalẽ kawo wɔ ɖe edzi na wò kple e, research kawo wɔ ɖe edzi hafi atikea ado? Nenem ƒe nu mawoe míefɔ kpe be míawɔ le Ghana Herb Therapeutics ƒe dɔwɔƒea. Akpe e, mínɔ Ghana Balm, Ghana Balm, Ghana Balm ŋkɔ sem. E, eƒo nu tso eŋuti na mí Ghana Balm-a, dɔwɔƒe kee wɔ atike ya eye dɔ kee wòdana. E, Ghana Balm-a ye nye atike gbãtɔ yi ke míewɔ. E, mína ŋkɔe be Ghana Balm. Gake menye Ghana Balm ye o, Ghana, Ghana Balm ye. Gbeti ye woyɔ be Ghana, Ghana. Eta be le blema woƒoa ʋu ɖewo, egbe hã woƒonɛ. Wobe Ghana ʋu, Ghana ʋu, Ghana ʋu. Ne tɔgbuiwo do ʋu ma, Ga, Ghana lãlenu wònye, gbeti wònye. Eʋegbe ƒe ŋkɔe Ghana ma ye yɔ mí le be Ghana, Ghana, Ghana. Ta Ghana Balm, le yi ke gbeti léa nu, vuvua nua, nenema kee Ghana Balm ma, míewɔe kple susu be wòate ŋu alé dɔléle geɖewo avuvui na mí, lãmevee, eƒutomevi, eƒutomeɖu, eƒutomeɖuame, wobe ŋuɖui alo nu yiwo katã na be míaƒe lãme ve na mía, ye ta míwɔ Ghana Balm ɖo be wòalé nene ƒe dɔléle ma avuvui na mí abe ale ke Ghana alo gbeti léa nu vuvu na ene. Nenema míewɔ Ghana Balm. And Ghana Balm-a, míewɔe kple science, míewɔe kple dzɔdzɔmenunya ɖe tɔgbi. Mízã ati vovovovowo, amagbe degbenu vovovowo abe ɖeka ŋkɔe nye Xanthoxylum xanthoxyloides. Hafi míayi dzia, lé enya ma ƒe afi ma ɖe asi. Ghana Balm, ikoe nye atike yi ke miwɔ alo migawɔ bubuwo hã kpe ɖe eŋu? Migawɔ bubuwo hã li zã, ke mígaɖe ɖeka hã tui woyɔe be Prostajoy. Yea eléa avu aɖuɖɔtutudɔ, eléna avue. Ta ye mawo hã gali, bubuwo hã gali zã. Bubuwo li zã. Ke míele ŋku ɖe Ghana Balm ŋuti ne míakpɔ eƒe dɔwo ƒe dɔ kawoe ya wòdana. Ghana Balm a, megblɔ be mízã amagbedegbenu vovovowo kɔ wɔe. Ɖeka nye Xanthoxylum xanthoxyloides, ɖeka nye Clausena anisata. Mi have Mentha piperita, mi ka have ati abe Eugenia criophilata. Ati yiwo katã gblɔm mele, wonye ati yiwo ke ne nane wɔ wò, nane lã wò, nane si wò, nane ame aɖe ƒo wò, nane lɔ wò eye nèkɔ ati mawo ƒe ɖe kɔ kɔ bla teƒe ma, efana enumake. Ne ame aɖe ŋe gɔ̃ hã, ne ekɔ ati mawo kɔ wɔea, efana wɔ enumake. Ɖeka nye Capsicum frutescens, mía tɔgbuiwo zãnɛ. Ati yiwo katã meyɔa, medze mayɔ wo le ʋegbe me o. Ne meyɔe le ʋegbe me, ame sia ame anya nu yi ke wònye. Ta kpoe ɖe ko ati ma mía tɔgbuiwo zãna wo kɔ dzudzɔa dɔ, gbɔgbɔmedɔ kple ŋutilãmedɔ katã wokɔ yɔna dɔ. Correct, correct. Ta ati mawoa, ye mía míeva fɔ egbe, ye míkɔ science kɔ bɔ ɖe eŋuti, ye míkɔ wɔ Ghana Balm. Ta Ghana Balm a, mía ɖeko mítu atikeawo ko, tu gbeawo ko akɔ kɔ ɖe ami me ko akɔ zu ami o, wòzu dɔmi o, ao. Ke boŋ edɔmi yi ke woyɔna be Ghana Balm a, ɖe míekɔ science kɔ ɖe atiawo ƒe ŋusẽ le atiawo me alo le atikpa kple atikeawo me. Woyɔna be extraction, yevuwo be míe extract the active ingredients alo alo the phytochemicals wo le atiawo me eye míe concentrate wo hafi kɔ formulate Ghana Balm scientifically. Eyata enu sẽ, ewɔa dɔ mekpɔmakpɔmakpɔe eye Balm yiwo katã le xexea me, deep heat balm sia deep heat le xexea mea, Ghana balm kpɔ ŋusẽ aʋli ho kplii elabe míeɖii tui ya medzidzi o lo. Ƒe ɖeka koe ya míeɖii tui. Last year ƒe ye va yia ye míɖi ye míɖe Ghana balm doe. Eye nye Food and Drugs Board na mía gbalẽa, míawoe nye 1002, 1002. Efia be Dɔwɔƒe yi ke kpɔ atike nyawo kple nuɖuɖu nyawo ƒe dedi gbɔ le dukɔ me, woda asi ɖe edzi na. Woda asi ɖe edzi eye míawoe míawoe nye ame alo bam 1002 míawoe. Last year wona mí agbalẽ ma 2020 ƒe 2020 wona mí agbalẽ ɖe Ghana Bama dzi. Be woate ŋu azãe le dukɔ me, enye atike adodoea. Be wòaɖe lãme vɛ, aɖe ƒutome vɛ, aɖe adewo le mía me. Wo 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 approve be hena inflammations, okay? Ne ame ɖe dudru, woƒo ame ɖe wòdudrua, woyɔ be inflammations alo ŋutame aɖe inflammations. So ame ɖe ƒe ŋku biã abe Apollo ene, they are all inflammations. Ame ɖe have koko inflammation ye. Ta nu mawo katã wo approve nɛ. Wo approve na lãmevi, muscle pains, bone pains, body pains katã wo approve nɛ. Wo ka approve na steam inhalation. Steam inhalation a enye be ayɔe abe gbe ene. Wo approve na hema hã. Ta Food and Drugs Board approve nu ya katã na mí elabe wokpɔ be atikea enu sẽ. Egblɔ be ayɔe abe gbe ene. Atikea dɔmi ko nye leke ne yɔ gee? Ekpɔ be Ghana ʋa ma yi ke míewɔea, míewɔe na lãmevi hafi medzidzi wa corona va kɔ ɖe mía dzi hoo. Eyi ke míkpɔe nenema be no, atike ya wo approve for anti-inflammation and nu yi ke dɔléle ma alo virus ma wɔna nye be e cause na inflammation le míaƒe chest, ve me kple míaƒe ŋatsibowo. Akpɔ be ade gbogbo aɖe anɔ akɔta na wò, anɔ atsi me na wò, mate ŋu agbɔ o. Wòdze be woana wò eya alo oxygen hafi nàgbɔ. Ta nu yi míewɔe nye be quickly-a, mína Food and Drugs Board nya be atike ya ate ŋu alé avu dɔlélea. Ta tɔwò koe nye be ɖo tsi dzo dzi tɔkpo afã alo bucket half alo 5 litres of water. Ne fiɛ, tsia nafiɛ, trɔe ko ɖe bucket me. Kɔ gatsivi, nuɖugatsi vitɔ yi ke ɖeviwo zãna, teaspoon, ka Ghana bama nakɔ ade eme. Ghana bama ame geɖewo menya leyike wòle o, leye wòle ya, gãtɔa leye wòle ya. Ne eʋuia ke ekee gatsivi ɖeka kɔ de tsi dzodzɔa me alo tsi xɔzɔa me ke ekɔ avɔ bu ta ke yɔe abe leke woyɔ gbe ene. Ne yɔea akpɔ be agbe aɖe ge ɖe ye me eye ne adewo vevesesewo le akɔta na woa, adewo katã dodo ge wòanye ŋkunu. Ne ekpɔ adea ɖewoa, fetri ɖe tsi ɖuɖu ma ka dzro wò le agbea me o. Elabe ade mawo katã le akɔta na amewo, womate ŋu agbɔ o. Hã vɔa, vɔ míaƒe dzitodzitoa, lungs ɖewo wɔe be míakɔ gbɔ ya. Gake adea va nɔ eme ɖe virusa ta. Ta ne eyɔea, gbã enyana be le yi ke virusa te ŋu ɖuna amegbetɔ dzia, aɖu dziwò zi ɖeka, the infectivity of the virus is comes down. Mate ŋu agblẽ wò nyamanyama nenema o. Eya ta evana anyigba ne eyɔe kple tsi dzodzo nenema, eyina ɖe dzitodzitoa kple ŋatsia katã me kɔa. Ne ega yɔe, yɔe, yɔe abe 3 days, 4 days kɔa, woe ma yina ɖa goɖogoɖo evɔ. Ta enu sẽ. Ne ame ɖe le kpe, ekpe vɔ̃ ame ɖe ƒom, akɔta ade sɔ̃a, Ghana bam, ne yɔea, aɖe wò le eme. Nenema ke ne gbɔxi, asthma, ɖe fu na wò alo wò ŋatsime tsi, tsi, tsi tsyɔ ŋatsimewo fiim, amewo nɔ ŋatsime kum ku. Nu ma katã wòwɔ ma, ne èzã Ghana bam le tsi dzodzo me, tsi xɔdzo be yɔea, o akpɔ lãmesẽ. Ame aɖewo hã lia kpɔ koko le taʋu me na wo alo nu te taʋu me na wo. Ne eyɔ Ghana bam le tsi dzodzo ma, aɖe wo tso eme. Ewɔ dɔ ɖeɖi te ŋuti ŋuti kɔ na wò. Eyɔ Ghana bam ma, be very light, I will fine. Ta, ta eyɔyɔa ye ma. Akpa ɖeka koe ma. Akpe enyawo gege ɖe ƒuto na ale gbegbe. Nukpɔlawo ka dzi be miawo hã eme sɔ na mi ale gbegbe. Mi dzadzraɖo wɔm be o fi ke akpe le megatsi dzo mi gbɔna afi ma ɖo ge. Ehɛn ɖɔkita míayi edzi. Efia be akpa ɖeka ŋuti koe manɔ ƒo nu tsoe. Eyɔyɔ ƒe nya koe manɔ gblɔ. Egblɔ be edana lãmevi, edana na dɔ le kɔta nu, ne ɖeɖi te ŋuwò kple bubu geɖewo ye wòdana. Leke míakɔ zã atike yawo? Ekpɔ Ghana ba ma, ekɔ ye le ŋuti koe nye be mazãe zã o. Makee abe leke wokana yɔkumi ene tana akɔ tsi si ɖe ŋuti o. Mate, makee abe leke wokana dɔmi bubuwo ene o. Makee nenema o. Ɖeko asi tsitsi ge dzi. Ne, ne, ne ekɔ Ghana ba ma kɔa, lili asi dzi vivivi kɔa, lili wò klo, eklo yi ke gbana wòa, lili ɖe edzi viɖe ko, alili ɖe eya dzi viɖe kɔa, ye ŋutɔ dɔ wɔ ge ayi ɖe eƒu tome na wò, age ɖe ƒua tome. Ne afɔ ɖɔli na wòa, ka via ɖe sisi ɖe wò afɔ koe vɔ, ye ŋutɔ dɔ wɔ ge na wò. Ne ali ye gba na wò, eyi agble gbɔ, ayi agble nye nu yi, enye driver, aliwo vem, agbledela aliwo vema, aka via ɖe kɔa, makee hã o lo, alili asi dzi kɔa, akɔ lili ɖe wò ali me. Within 15 minutes akpɔ be Ghana Bama ege ɖe alia ƒe ƒuawo katã tome. Ŋutɔ afili be enu ya edɔ wɔm le ye ŋuti. Nenema wòwɔa dɔe ma. Ne ta wo ɖu ma, asi vi aɖe ɖe afii kple afii kple afii kɔa, ewoe ma yina ɖa. Ta eta ɖui adzo zi ɖeka. Ame aɖewo wɔa dɔ mia, wokpɔ wɔna ami sisi nɔ sisi ne ele tsi ŋdi na tsi ŋdɔ na tsi fiẽ. Ghana Bama ele nenema? Ghana Bama atase nenema. Atase nenema. Ne àte ŋu azãe vivi koa, ta zãe nenema. Gake ne màte ŋu azãe vivi oa, ke mègakɔ ɖi fefe o. Elabe ame aɖewo mlɔna anyi. O Kofi, va va he dzime nam kple edɔmi ya wobe Ghana Ghana bamue ke wo wokɔ katã kɔ sisi ɖe dzime na amea. O ne wosisi na wòa me mese ge o. Ne wowɔe vɔ 15 minutes, miniti wuiatɔ̃ megbea, Ne wodze dɔwɔwɔ kple woa, oo, ne le, ne le tsi hã, mele dodo ge le ŋuti o. Ah, ŋutsu anɔ dzo ʋuma. Maʋu dzo gake akpɔ be amatsia dɔ wɔm le yeƒe lã me. Edɔ wɔ gayi ɖe. Alo ŋkɔ sẽm sesĩ ɖe. Ewɔna dɔ. Me ma ta womezãnɛ zã o. Vi aɖe ko wòzã koa, edɔ wɔ ge na wò. Ne viwò be ne ewɔe na ya, oo Kofi, ka vi aɖe koe nakɔ wɔ dzime nam sia. Ne srɔ̃wò lɔlɔ̃tɔ ewɔm na wòa, ka vi aɖe nakɔ wɔe nam. Evɔ, that's all. It works everything. Nusianu anɔ fine. Ta Ghana bam ya, ne ame aɖe be nuɖui le yi ŋutia, o meka va gblẽ ga le afi aɖeke o. Zã Ghana bam asi vivivi ɖe kpeƒewo, nuɖuia, romantism-a, enu vɔ. Ne ame aɖe nye sickle cell alo dɔnɔ, asi kpeƒekpeƒewo nɔ vema, esisi ɖe vivivi kɔa, evɔ. Awɔ. Ta Ghana bam ƒe ŋusẽe ma. Oh, enya vivi ŋutɔ. Gake mi se dɔmiwo ŋkɔ vovovovovo. Nenema ke mi se bam hã ŋkɔ vovovo. Eɖewoa, ame ɖewo ƒe yewoƒe dɔmi alo atikea, edana dɔ vovovo. Etaɖu, dɔmeɖui, alivi, ŋku, eto, ŋɔti, ɖaba, nu sia nu ko be dɔmi ma ɖeka ewɔnɛ. Aleke miaƒe dɔmi ya Ghana bam kɔ to vovo le dɔmi mawo ŋui? Ekpɔ be Le Ghana fifi la, fi mi ɖo fia ŋkuʋuʋu fi mi ɖo na ŋkuʋuʋua fia, nu sia nu yi ke ne gblɔa be yeƒe amatsi ata ŋu wɔa, edze be na ha prove, documental prove yi ke a prove be nyateƒee enu ya ata wɔ yi, ata wɔ yi, ata wɔ yi, ata wɔ yi. Ma gblɔe kple nu ko, mekɔ documents wo vɛ zã, ne ma ʋu wo kɔ ɖe afia fia na wo fia, mata kpɔ ta nɛ o. Edze be Gbã Ghana Bama míewɔ safety, woyɔe be safety test. Wodoe ɖe lãviwo ƒe ŋutigbalẽ me. Woyɔ be skin sensitivity test. Míewɔe na lãviwo, doe na wo. Kpɔ mewɔ vɔ̃ aɖeke lãviawo o. Mena afi ma fi wo o. Mena teƒea wɔ abi o. Mena teƒea le inflame o alo edudru o. Hafi woa prove be woate ŋu azãe. Wodoe ɖe lãviawo ƒe lãme, dermal, intradermal injection. Wo inject wo. kple amia awɔ vɔ̃ ɖe le ŋutilã ŋuti hã, mewɔ vɔ̃ aɖeke o hafi woxɔe de eme be ele safe. Nenema ke elãviawo hã, wona woyɔ Ghana bam abe leke mía amegbetɔ míyɔnɛ ene. Woyɔe, wokpɔ be mewɔ vɔ̃ aɖeke wo o. Nenema ke eh, as a pain eɖena vevesese ɖa, wo testee, wo, wona vevesese va lãviwo ƒe eh, asi, asiƒome, pulse. Wodoa abui na asiƒome na wo, wole wo vem eye wokɔ Ghana bam kɔ blee na wo katã fine for 3 days a, vevesesea nu tso. Tetea hã ebu. Yia fi woa prove wo de me be ate ŋu awɔ ŋutete, ate ŋu awɔ ne ame ɖe ɖuɖu, ate ŋu awɔ, ate ɖe pains ɖa, ate ɖe vevesese ɖa. Me ɖeko mi tso le gblɔ ŋko kple nu o. Enu gbɔgblɔ le vovo. Ke ya mi have documental proof, efficacy proof be nu ya ate awɔ yi, ate awɔ yi, ate awɔ yi. Ta safety ya le very safe. Ne ezia vɔ̃ aɖeke, ne ezia wu le yi ke hiã hã, magblẽ naneke le ŋutiwò o. Ke nu yi ke wòagblẽ koe nye be eaʋu dzo vie. That's the only thing. Ta efia be Ghana Bama enye atike ke kpɔtsɔtsɔ aɖeke Woda asi ɖe edzi. mele eŋu o. Míewɔe, Ne míewɔ ezea, eƒe, ne ezea, ma, kpɔtsɔtsɔ aɖeke. Magblẽ nu tso wo ŋu afi ɖeke. Magblẽ wò ŋuti agblẽ naneke le ŋutiwò o. Ke ne abi le ame aɖe ŋuti hafi wòshi ɖe teƒea hã. Ah, ah, ne abi makumaku ƒe amatsie nye Ghana Bam tɔ koe nye be ka ɖeka gauze. Efia be dɔ yiwo ke Ghana Bam dana ame yiwo katã na mi o ke yiwo ke kpɔtɔ dze. Ewoe ɖo ŋku dzi nam fia. Ne abi makumaku le ame ɖe ŋutia, wova dze woe le abia ɖum, abia loloa le akpae. Tɔ koe nye be kɔ gauze, ka gauze ke fine ɖe abia ƒe lolome ŋuti. Nabɔ Ghana Bam ɖe ŋuti lightly ko akɔ bu abia dzi able. Every ŋkeke eve sia ŋkeke evea able. Abi makumaku ma, made le tsi ɖeka wa azu abi kuku. Wònye nukunu. Mía nɔvi yiwo gba gbagbadɔ le wo ŋutia, wogba alo stroke le woa, tɔwo koe nye be Ghana ba ma sisi ɖe wò wò afɔ yiwo ke gba, wò asi yiwo ke gba sisi ɖe. Zi geɖe ne wò ɖusi me gba, edze be nàhe wò miamewu. Ne wò enu ya trɔ yi ɖe ɖusi mea, edze be nàhe emiamewu abe Mawu wɔ mí ale gbegbe be susua ƒe akpa ya ye control akpa ya. Afi ya hã control akpa ya. Ta ne nane dzɔ le afi ya le susua ma affect wò emia me. Nane dzɔ ɖe emia me hã affect ɖusi me. Ta ne egba le ɖusi ma, ahe mia me wu ɖusi me. Nenema ke nenema wòle ma. Ta that's how it is. Nukpɔla veviwo, mi eŋu ƒom kple Ɖɔkta Ŋutifafa ale be eŋu ƒom tso Ghana Bam atike tɔxɛ yi ke ŋkunu wɔm ale gbegbe. Ehɛ, ya ŋuti mi ŋu ƒom tsoe. Dze gbagba biabia ɖe sia ɖe ke ne be yeabia, aɖoe ɖa na mi. E, nenema kee ne be yeagblɔ nya ɖe hã, e, gbedeasiwo katã ne woɖo ɖa mi woxlẽ ge na mi. Ne wòhiã biabia hã, mi eŋuti ɖo ge. Mina míaxɔ dometsotso vi aɖe ko míayi ne míatrɔ va. Mídii ge, enyawo li zã. Wò dɔlélea, ne womeyɔe aɖeke o, mègabu be mele eme o loo, ne mítrɔ gbɔ ko wo katã se ge. Nukpɔlaviwo mi etrɔ gbɔ ale be Ghana ema ŋuti Dɔkta Ŋutifafa eƒo nu tso na mi wòde dzesi na mi be edana dɔ vovovo ale be eƒe dɔwɔwɔ hã esẽ ale gbegbe awɔ dɔ ne wò ŋumake piaŋ nànya be wò ye zã atike ɖe wòwɔ dɔ na ye vavã menye xeyi ke wobe yina va Ne zẽ ʋu kekeake mesẽ ŋu ɖeke ŋkɔ nega be wò yeagava zẽ ɖewohĩ ɖe mezẽ nyuiɖe o yeagava ƒle bubu yeazã kpɔ ao menye xema o. Ke na ba mía la zi ɖeka wobe one touch ye wònye. Ta fifia mía ayi ɖe edzi míage ɖe Prostajoy dzi ne míakpɔ ɖa be ɖe Prostajoy ye hã nye nenem ƒe dɔwɔƒea ƒe atike ko Ɖɔkta Ŋutifafa ewɔe. Ta mía age ɖe edzi míakpɔ ɖa be ye hã ɖe dɔ kawoe wòdena, lekee wokɔ wɔe. Ɖɔkta Ŋutifafa metrɔ va. Prostajoy. Wotɔ se ŋkɔa xo, Prostajoy. Nu yi ke wònye koe nye be akɔ dzidzɔ ava wò prostate gland-a me. Atututu. Mí ŋutsuwoa, Mawu wɔ mí kple asixɔxɔ aɖe be ŋutsu sia ŋutsua, e have prostate gland. Eye prostate gland-a enye nu goɖui aɖe ko. Nu goɖui aɖe abe 20, 20 grams ƒe kpekpeme ma. Le goɖui aɖe. E, Mawu kɔe da ɖe aɖuɖɔguia yi ke nye blada eƒe nu gbɔ. Fi ma ye aɖuɖɔguia ƒe ka to. E, aɖuɖɔ, aɖuɖɔguia. Ee, aɖuɖɔtia. Yi ke nye tia alo guia yi ke me aɖuɖɔa lea hã. Eka yi ke connect aɖuɖɔa va, va to míaƒe ŋutsu me taflatse, míaƒe ŋutsu ma ye nye urethra. Eto prostate gland me. Ta ne gland ma Ne ma, ne exɔ ƒe bl, e, wuiene, ŋutsu xɔ ƒe wuiene koa, eɖɔble na in size. Ebe, eɖɔble na. Elolona ɖe edzi. Elolona ɖe edzi. And ne exɔ tso ƒe blatɔ̃ yina koa, ke dze tete, tete gɔme. Ta ne wòte, mede nu me nɛ o, wòte ŋu kekekea, eva miana aɖuɖɔka, urethra, emianɛ be aɖɔɖɔɖɔa ezuna dɔ na ŋutsuwo. Ŋutsu geɖewo tsi xɔ ƒe blaade yi pensiona, woƒe ga katã woxɔ le government gbɔ alo SNIT gbɔa, prostate koe wokɔ wɔ, wokɔ wokɔ gblẽ ɖe prostate ŋuti. Edona vlo ŋutsu ale gbegbe elabe ewò ŋutsu èle aƒeme alo èɖo ʋu yina ɖe gɛ, kasia èɖo akatsi nia junction a, ebi aɖi aɖi aɖa ɖoɖɔ. Ne mi ɖo sɔakɔƒea, aɖi aɖa ɖoɖɔ. Ne ɖi ne ɖo eni bridge a, aɖi aɖa ɖoɖɔ. Enye ŋukpe, enye dɔ, ena dɔmedzoe vana ʋɔa me. Nu ma katã prostate gland a ye wɔm na nenema. Ete enlargement ye na wɔwɔ nenema. Emia ɖoɖɔ ka. Nenema ke ne zã me ezã do na mlɔ anyia, mete anyi mlɔ go elabe sia yi ko aɖoɖɔa ewò tom. Ne yi hã anɔ anɔ ɖɔm vi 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 vi. Ne efɔ sẽe ga 10 minutes eva ɖo aɖoɖɔ, 20 minutes eva ɖo aɖoɖɔ kakaka ŋkɔ ake manɔ dɔ ge o. Ewɔ nenema ko ewɔ basaa. Ne eka do fiẽ vɔa, edze be woade raba wò ŋutsu me ayi ɖe wò aɖuɖɔ tuia me hafi ata ɖe aɖuɖɔ me ne wòaku ge. Eye ne wòle nenema hã, ne mètreat o hã, enana be le aɖuɖɔ tuia mea, efɔmna nu kpoɖokpoɖoe abe crystal kpoɖokpoɖoekpoɖoe aɖewo, wobe calculi. Kpoɖokpoɖoekpoɖoe ma, woayi ɖe menya wɔ kɔa, kidney-a hã edɔ xɔ ge. Wobe kidney stones wo. Wɔn afɔm menya wɔ kɔ ekpɔ kidney failure ta. Ɔ ayiku akpɔ dɔléle. Ayiku akpɔ dɔléle ma kidney failure ma katã ekpɔ vɔ. Ta ne prostate enlargement ƒe nya ya am nu gbegblẽ ŋutɔ wònye na ŋutsuwo. Ne me me ɖɔ ŋu ɖo kaba, lé avui kaba alo treat kaba wa akpe fu ale gbegbe and srɔ̃wò hã le aƒeme hã akpe fu. Viwò hã akpe fu, ame sia ame akpe fu, amewo katã le gbɔwò hã akpe fu. Ewɔ nublanui be ŋutsua esrɔ̃ le asiwò gake mate ŋu awɔ naneke o elabe wode raba wo ŋutsu be. Eye ne ewɔ nenema hã, wò ŋutsu hã, gbɔdzɔgbɔdzɔ hã wo katã evana. Ke nuwo katã wɔ basaa. Ta míekpɔ be nɔ, ele amewo wum ale gbegbe. Eme be nɔ, edze be míawɔ research aɖe awɔ atsikadodoe aɖe na mía mía nɔvi ŋutsuwo. Ta míwɔ Prostajoy be wòakɔ dzidzɔ ava mía na mí ŋutsuwo. Ta Prostajoy ŋutsuwo tɔ ko nye tɔxɛ ɖe. Ŋutsuwo tɔ ko nye tɔxɛ ɖe. Mí fu kpem akpa, míawoe kpena fuawo. Ta edze be míana ŋutsuwo nakpɔ dzidzɔ. Ta ne exɔ ƒe 30, ƒe 40, ƒe 50 yina koa, edze be nànɔ Prostajoy ɖekaɖeka nom, fia anyi, ano ɖeka, ku ɖeka. Gake ne dɔa va xoxoa, ne dɔa va xoxo va nɔ anyi, ame ɖewo do raba na wo, ame ɖewo ƒe nu ya ete woaɖɔɖɔm vivivivi nenema, ye woa woano ɖeka ŋdi kanyaa abe ga ade ene hafi aɖu nu gaƒoƒo ɖeka megbe alo woa hafi aka no ɖeka ne woyina anyi mlɔ ge abe ga enyi, ga asieke ene. Ŋkeke eve etɔ̃a akpɔ be aɖuɖɔ aɖuɖɔ dodom dodom pɛpɛpɛpɛ abe leke Mawu wɔe ene. Madzidzi oa, akpɔ be yeƒe lãme esẽ. Meka yi va gblẽ ga le afi aɖeke be woawɔ ado gbe ɖa ɖe ye ta alo ame ɖe nado gbe ɖa, ame aɖe navu agba aɖewo na wò, ame ɖe nawu efu kpem. No Prostajoy akpɔ lãmesẽ blibo na wò prostate. Ɖɔkta, ŋutsu aɖe ate ŋu nya se fia gblɔ be o, ke Prostajoy ɖe menye gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me ƒe atikee wònye o hã? Ɛ̃, èkpɔ be ne wò prostate gland etea, egblẽa nu le ŋutsua hã ŋuti. Ŋutsua hã magawɔ dɔ abe leke o. Abe prostate ye ye naa tsi míaƒe sperms, ye naa tsi hafi wòdona. Ta ne etsia megadodom o alo nua katã megawɔ dɔ wɔm nyuie ɖe oa, e affect wò erection kple nuyiwo katã hã. Ta mate ŋu ado fu adzi vi hã o. Elabe nu yi ke ana tsi sperms woa, edze dɔ, edɔ lém alo ete gbɔ me. Ta ne ele míaƒe amatsi zãm ma, a solve the enlargement of the prostate, ana wòamia va back to normal. Aɖuɖɔ ka hã nanɔ eteƒe be aɖuɖɔ nyui ɖe. Enya ɖeke ma ablock wò o eye womade raba hã na wò o eye magblẽ ga ɖeke hã hafi akpɔ dɔyɔyɔ ya o. Ta ye nye Prostajoy. Gbã ye míwɔea, míwɔe fia da abe ƒe ewo ene. Míeto nu me, míekɔ to nuwo me, míewɔ acute safety abe ne enui ŋkeke eve ɖe, nu ka wòagblẽ le ŋuwò. Míewɔ ya hã. Míegawɔ chronic safety alo nu yi ne enui fɔ ƒe ɖeka, ƒe eve ɖe, nu ka wòagblẽ le ŋutiwò. Hafi míewɔ cytotoxicity safety. Akpɔ be ɖe amatsia ɖe ne enui ɖe a apart from the prostate yi ke wa amia ɖe mhm. nu ka ŋuti wa gblẽ nu le hã mhm. mi ka wɔ ya hã mhm. eye mi ka doe hã kpɔ be ɖe atike ya ɖe ekpɔ ŋusẽ ɖe prostate enlarged cells wo dzia alo ekpɔ ŋusẽ ate ŋu amia cells awo wòazu wòagava abe leke Mawu wɔe enea ekpɔ ŋusẽ ɖe edzia Ate ŋu awɔe abe Pre-clinical efficacy test mi wɔe le Noguchi Medical Research eye wokpɔe ah edɔ ya wɔ atike ya la ete kame. Ate ŋu awɔ dɔ le prostate awɔ dɔ le eŋuti wòablu so kura. Ta wokɔ cells vovovowo, prostate cancer cells, different different type. Mi yɔ ɖeka be LNCaT kple PC3 prostate cancer cells wo eye wodoe kpɔ eye amatsia eɖu dzi. Hafi wogakɔ enlarged cells hã vɛ eɖu ya hã dzi. Ta atikea menye atike ko wònye o elabe míle atikewo wɔm ale gbegbe be mídi be míaƒe atikewoa naʋli ho kple yevutikewo. Ekpɔ yevutikewoa, ŋutsuwo nona ya hã loo ne woƒe prostate etea wonona yevumatsiwo. Gake yevumatsiawoa akpɔ be yewoa artificial ye menye natural ye abe leke P-joy le o. Artificial wonye. Ta nu yiwo wɔna nye be nu yi ke wɔ mi ŋutsua atsika ne yia eva stop nɛ woyɔnɛ be testosterone. It's a hormone. Testosterone ye wɔ mi ŋutsu ŋutsu. Ese ma ne ya meli wa wò ŋutsua enyinyi ge. Ne meli wa ŋutsua maka wɔ dɔ o. Ne meli wa mete nya ke wɔ abe ŋutsu ene o. Azu nyɔnu. Ta atike ya wozãna le yevotɔ zãna yevo ƒe atike wa wo wo inhibit na nenem ƒe hormone ya hafi ta da agbe le prostate gland ŋuti. Ta kpɔ be ame yiwo nui for very long time a woƒe amewo te nu, ŋutsuwo lo wo te nu. Wome womegale ŋutsu me o, ezu nyɔnu ŋutsu hã ɖe amatsi yi ke ano wòana gbe wò ta. Gake míaƒe amatsi ya mewɔ dɔ nenema o. Ya Mawu ŋutɔe wɔe natural. Ta eyi straight awɔ dɔ kple míaƒe prostate gland a awɔe nyui ɖe be ele ye Mawu wɔe wòanɔ nenema aɖaɖuɖɔ aɖaɖuɖɔ ase vivi akpɔ dzidzɔ. Nenema míewɔe ma. Prostajoy. Eto nu geɖe me hafi do go. Ta ne enui akpɔ tsɔ ɖeke mele eŋuti o. Eye ate ŋu aʋli wò kple yevumatsiwo katã. Akpe ke menye taflatse ɖekadzeviwo le gbɔkpedomia fia ko no be yewo atike dzim ke ana be yewoano ŋutume paa woate ŋu age ɖe prostate Ekpɔ be alo ne be yeanɔ ŋutsu ma anɔ ŋutsu ma wo atikewo zãm zã ɖeviwo atikewo zãm gbogbo atike gbegblẽwo zãm wole atike ma zãm wole katã agblẽ le wò dzi ŋuti. Woadzidzi wa maxɔ ƒe blane hã wa wobe gone too soon. Elabe atike ma nom míele fia kpɔ le míaƒe nu yiwo wɔm ma, atikewo menye natural wonye o, artificial nu yiwo wotso China, teƒe vovovo menyo na mí o. Ta tɔwò koe nye be aɖu nu nyui ɖe, a exercise nyui ɖe. Ke ne ehiã be ànɔ atikea, nu yiwo ke wodo kpɔ da asi ɖe edzi, pepawo le eŋuti zã bɔ ɖe eŋuti be ate ŋu awɔe ye na azã ya. Ne Ghana bam esisi ɖe ali me kura gɔ̃ hã, ekpɔ be nana be ʋu sa lãme ƒe lãme nyui ɖa. Esi Ghana bam ɖe ali me, ne wò ŋkume sẽ na wòa, ataka vi aɖe kple ɖetsifu koa ado ɖe wò amedeƒe. Wò amewo vie ko. Ne ŋutsua tsoa, asu be gate ɖewo de dzo me be wòawɔ dɔ. Nenemae. Ɛɛ, meka yi va kɔ amatsɔ nɔ mimim, nɔ mimim be ya awɔ nukunuwo kple nyɔnu awo. Circulation ye nana be ŋutsu nɔa ŋutsu me. Ta ne ewɔ exercise a, circulation will be enhanced. Nenema ke ne ezã Ghana Balm hã, circulation will be enhanced. Ne ezã Prostajoy hã, circulation will be enhanced and wò prostate health a anɔ anɔ better. Ne ele better a, wò ŋutsu wò ŋutsu me hã asẽ be srɔ̃wò nakpɔ dzidzɔ. Ye nye ma mi ese ebe prostate ewɔe ne ŋutsuwo tɔxɛ ɖe be wòada gbe le wo ŋuti ale gbegbe be woano ŋutsu me anye ŋutsu tɔxɛ anɔ anyi. Nukpɔla veviwo mina míaxɔ dometsotso vi aɖe ko ne mígbɔ wɔnawo li zã míahe vi. Nukpɔlaviwo miabe ga ezɔ va ke. Míle aƒeme ko kple ɖɔkta Ŋutifafa. Enyawo hem ɖe go na mí atike adodoeawo ke. Nukpɔla veviwo ɖo gbedeasi ɖeka vɔ ɖo ɖa ma age ɖe wo me kpla. Ɛhɛn, ne míase nya yiwo kɔkɔ vɛ ke. Fo Anthony sɔna nu ganyo ebe fie na mi loo, mído fie na wò hã. Fi sia fi ke nèle la, mído gbe tɔxɛ na wò. Ke Seth Danso ebe wɔna tɔxɛ aɖee nye ya wɔm míle. Ke Fotsi ebe yi hã be wɔna tɔxɛ aɖee nye ya. Tɔnyi Moses ebe wɔna ya nye wɔna vevi aɖe yi ke wòdzi be wòanɔ edzi yim ɣesiaɣi. Ɛhɛn, Gavin Foster ebe Ghana Balm enye atike adodoe aɖe ale gbegbe hã. Meka ɖe edzi be enya mo nɛ nyuie ta ekafum ale gbegbe akpe. Da, Lucy hã be fie na mi loo, mído efie na wo hã afi sia afi ke ne míakpɔm le ebe míakpɔm tso Saudi Arabia eye míakpɔm tsoe. Ta mi edo gbe na Saudi Arabia tɔwo katã. Eya nye gbedeasi ɖeka eva ɖo yiwo ke eva. Eye ne míyi edzi ŋkɔ bubuwo gavava ge zã, mía ahe wo katã akɔkɔ avɛ na mi, ale be nenye be èdi be yeabia biabia aɖe hã, dze gbagba nàbia ɖɔkta, ele aƒea me aɖo eŋuti na wò xoxoxo. Ɛhɛn, ɖɔkta, mía ayi edzi. Ede dzesie be Ghana Herb Therapeutics a wova koŋ be yewo ana be amewo ƒe vevesesewo, lãmegbegblẽwo katã woazu gbaɖegbe nya, woazu xotunya, woazu blemenya. Ɛhɛn, le eme ke miwɔ Ghana Balm, ewɔ Prostate Joy. Ɖoɖo kawoe gale tome? Nu yeye kawoe migadzi be yewoahe ɖe go na mi? Mie le atike dodoe woame ene he ga do goe hafi eƒa nawu nu. Gbãtɔe nye Crepto 400, eya nye malaria fever tɔ. Crepto 400 for malaria fever alo fever yiwo katã nana be ame ƒe temperature yia dzi kɔa. Virus ye cause o, malaria ye cause o. Nu yi ke na be wò wò lã wò lãme naxɔ dzoa, eƒe amatsi mi he ga doe le tsi ye gbɔna. Le tsi gbɔna pɛ ko. Woyɔnɛ be Crepto 400. Mi ga have another one hã mi yɔnɛ be Ganadol. Ganadol ye hã dodo ge le le tsi ye gbɔna me. Ye ye nye painkiller yi ke ano ɖe dɔme. Menye ŋutigbalẽ tɔ o. Painkiller yi ke ano ɖe dɔme. Ganadol. Ne afi aɖe wò vem eye agble gbɔ eye dɔ wɔ ge lãme wò vema ne mi ko awɔe ma yina ɖa kple ŋusẽ. Mi ga have ɖeka hã mi yɔna be Ghanaman. Enye ŋutsuwo tɔ. Abe eyi ke ŋutsuwo dzadza dom be yewodzi be yewoa aʋli ho kple yewo srɔ̃ kple yewoƒe girlfriends woa, Ghana man axɔ na ŋutsuwo katã. Woa ne no ɖeka kluvi ɖeka koa, woe ma yina ɖa kple ŋusẽ kple agbe. Ne mena asigbe gã o hã, woaxɔe ade eme na wò nenema elabe le dɔ yi ke dzea ewɔm. Ghana man. Hafi nye gakɔ ɖeka woyɔna be save. Save 500 ye nye atike yi ke gagbɔna. Save-a ye nye exɔna na ame. Ne eku eku lé wò yina hã axɔ le ku si me. Woyɔna be Save 500 ye hã gbɔna le tsi ye gbɔna me. Ta míaƒe atikewoa, megblɔ be míedo wo kpɔ kple dzɔdzɔmenunya, science. Menye be míwɔe ko a eɖee eɖee loo alo awɔe ko ao. Wo katã atikekui wonye na ami alo ano. Menye atike ko wonye wowɔ ko Edzra na amewo ao, ke boŋ eto nuwo me, eto research ƒe research ƒe research me hafi le dodom ɖe xexea. Ta ne ezẽa, menye be mazẽe kpɔ, mazẽe kpɔ be anyo ao. Ne ezẽa, aɖi ɖa, dɔlélea aɖi ɖa be nàkpɔ dzidzɔ, akpɔ lãmesẽ. Akpe, ke efia be dzinu ya gbɔna me ko. Enuwo dodo ge efia be Ghana dukɔ ya me alo míakpɔe be Afrika ƒe nuto aɖewo mea, dɔléle aɖewoa, womegatsa ɖi gage ɖi kura o. Ne wonye. Ekpɔ be nu ɖeka gblẽ le míaƒe ʋematsiwo ŋu ŋutie nye be mímete ŋu wɔnɛ kple science o alo mímete ŋu kpɔna dzɔdzɔmenya ko wɔna míaƒe matsiwo o. Ta mímete ŋu ʋlia ho kple yevumatsiwo o. Ke nu yi wɔm mía míle to vovoe nye be míle wɔm abe leke wowɔna yevumatsi ene, vɔ enye ʋematsi. We are producing our herbal medicines like orthodox medicines. Eƒe ŋusẽ le ewɔwɔ nu sia nu sɔ kple yevuwo tɔ pɛpɛpɛ. Nu yi ke koe to vovo le eŋuti nye be mía tɔa is natural alo nye etso mía ŋutɔ míaƒe egbewo gbɔ, menye artificial o. That's the only difference. Eƒe ŋusẽ kple yevuwo tɔ esɔ. Eƒe ŋusẽ kple yevuwo tɔ yiwo wɔa esɔ gake kpɔtsɔtsɔ alo side effects awoa, nugblẽnu yiwo anɔ ŋutia wole very low as compared to yevuwo tɔ. Ta ma dzidzi wa míaxɔ amatsiwo katã le yevuwo si awɔe le Ghana to Ghana Herb Therapeutics me. Akpe, akpe, akpe. E, ɖɔkta, e, biabia ɖeka ɖe le afia. E, hafi míano gbedeasiwo xlẽm, ame dzi, madzi be nàɖo biabia ŋutia gbã hafi maxlẽ gbedeasiwo. Ame aɖe be yenona tsi sugbɔ paa, nu ma nu gbegblẽe wònye hã. Ao. Ne ènye ame ɖe yi ke noa tsia, agbenya wònye. Etsie nye agbe. Ta ne ènoa tsia, nu nyuie wònye. Ana be wò lãme nakɔ, susu me nakɔ, ʋukame nakɔ. Tsinonoa, nu nyuie wònye. Kpɔ, ne edɔ lém, Afi aɖe le wo vem. Ne míyi kɔdzia, nu ka wowɔna na mí? Wodoa tsi na mí hoo. Ebe yia, wodo tsi ɖekaɖeka ame ewo na yi, etsi ɖekaɖeka ame blave wodo na yi. Nu kae hafi? Etsia agbee wònye. Ta ne èle tsi noma, magblɔ be every 2 hours-a, no sachet ɖeka. Every 2 hours-a, no tsi sachet ɖeka alo 500 ml no tsi ba every 2 hours. Aklɔ wò ʋukawo me, aklɔ wò lãmekawo me, aklɔ amiawo me. Ŋusẽnu clean. Ta tsinonoa, nu nyui wònye. Ɖɔkta, ame aɖe hã gabiabiam be e gbe ɖeka yeɖɔ na ɖuɖɔ sugbɔ ŋutɔ zã. Yeƒe ŋutigbalẽ me hã ne li ko enɔ dzo ʋum abe tadie li ene. Yeyi kɔdzi wogblɔ nɛ be sukli dɔe. Wona ye atike gake nua dzi koe mu ko wògale ko dzi koe mu. Ɖe atike yi ke nèyɔ fia be Ghana ba ate ada dɔ ma na yea? Sukli dɔ ɖee ne le ŋutiwòa, ewɔna ewɔna nu abe prostate ye xɔ dɔ ene. Ana ɖɔɖɔɖɔɖɔm kaba, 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 kaba. Yevuwo be polyuria, polyuria. Ɖoɖoa egbɔ sum. Eɖɔm kaba, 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 kaba. Tsikɔ hã nɔ wum kaba, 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 kaba wu leke hiã. Aɖuɖɔ hã ɖɔ ge kaba, kaba, kaba. Ye nye sugar dɔ ƒe ŋutinu aɖewo yi ke míekpɔna. Gakea le xeya ma ekpɔ prostajoy-a. Míezã, meyɔ ati yiwo míezã o. Míezã Cryptolepis sanguinolenta, míezã Morinda lucida, míezã Clocaena, míezã Momordica charantia, míezã Phyllanthus nyerere. Ati mawoa, they are diabetic plants. Wo katã, they are diabetic, anti-diabetic plants. Woɖua diabetes dzi. Ne sugar le ʋu me na woa, ana be wòaɖiɖi. Ne sugar le aɖuɖɔ me na woa, ana be wòaɖiɖi zi ɖeka. Ye atike ma ke, atike mawo kea, wonye anti-malaria alo woɖuna malaria fever dzi. Atike mawo kea, yewoe le prostate ƒe dɔ wɔm. Ta ne èzã míaƒe Prostajoy-a, awɔ dɔ geɖe na wò. Menye be prostate ko awɔ na wò lo. Diabetes hã akpe ɖe ŋuwò be sugar nava anyigba. Gake megɔme nye be màgano wò yevumatsi o lo. Azã wò yevumatsi abe le yi ke. Wo ɖɔkta bena aze ene, aze pɛpɛpɛ. Gake ne fia nyi ɖoa, instead of be ano ɖeka, eku ɖeka, ano ku eve. Ne have diabetes a, ano ku eve fia nyi me ke akɔ mlɔ anyi. Akpɔ be agbe ɖo ye me. Your prostate is taken care of. Your malaria ne lia is taken care of. Sugar hã is taken care of. Ta wo ma eli agbe le gbɔ. Eh, doctor fifia amea biabia bia ma nyɔnue nye ama vɔ eh, tsike ya prostate ede dzesi fia be ŋutsuwoe na tɔxɛ ɖe leke amea wɔ fi. Ah, nyɔnua nyɔnua ɖe eya ne no kɔdzi matsia megblɔ be amatsia mi wɔa togbɔ mi wɔ na ŋutsuwo hã nu yi mi kɔ wɔea ame sia ame ata nui. Ŋutsu matsi mi wɔ na ŋutsuwo ƒe prostate gake anukua ɖe ma atsi atsi yiwo mi kɔ wɔea Enye atsi yi ke mi katã mi zãna, ame sia ame zãnɛ. Ne me yɔ ɖe, ne me yɔ ɖeka na nɔvia, anye nyɔnuwo nonɛ, ŋutsuwo nonɛ. Gake ɖeko mi wɔe ɖe be eya ŋutsuwo tɔe. Me gblɔ be nyɔnuwo mate nui o. Nyɔnu ate nui hã akpe ɖe eŋuti ŋutɔ. Ne infection aɖe hã lia, because atsi yiwo me yɔ fia, they are antimicrobials. Ta ne have UTI, na ɖe have infection aɖe, kpetɔ katã ewɔ ge na wò. Enye ŋutsuwo, enye nyɔnuwo, ewɔ ge na wò. Gake atike ma kea ye gale prostate wɔm. Akpe, akpe, ɖɔkta, eh, gbedeasi aɖewo va. Afi ma, afi ma bia ɖe. Mm. Ekpɔ be ame geɖewo wogblɔ be, ah, nu ka fi ʋe ma tsi kɔa? Wobe wɔyi, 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 wɔyi hã. Mhm. Gbã, prostate dzɔ ya, atsi ame ene mi zã. Eye atsi ɖeka sia atsi ɖeka, mhm. eh, chemicals wole eme zã. Chemicals vovovowo le atsiwo katã me hafi kɔ kpe ta. Chemical wo katã le ma kple eƒe dɔwɔnawoe. Mm. Nya gɔme sena ɖa. Axe yevuwo tɔa, Ne wobe ame ɖe wɔ anti malaria, nu yi ke wɔ malaria dzaa ko woaɖe le atsia me. Ku ɖeka dzaa ko woaɖe le eme ako va wɔ anti malaria. Gake heya, mi ɖe ɖeke le eme o, wo katã they are all together. Enuwo le eme zã. Ta ne enuia, togbɔ be enom be ne wɔ prostate hã, ne malaria lia, ewɔm na wò zi ɖeka. Ne typhoid lia, ele wɔm na wò zi ɖeka. Ne ame aɖe manyi le ŋutsia, ele wɔm nɛ zi ɖeka. Ne diabetes hã le ŋutsia, ele hã wɔm zi ɖeka. The same time, ele nye hã wɔm zi ɖeka. Ɖɔkta, megbena míayi afi ke míate ke ɖe tsike yawo ŋu le. Gake megbena maxlẽ gbedeasi ɖeka ve yewo ɖa hafi. E, Richard zikpui ebe fie na mi e, katã ye míakpɔ tso Nzima. E, mído gbe na Nzimatɔwo katã. E, ale be e, Jade Moses yi hã be ye míakpɔ tso keke teƒe aɖeke do xa. E, ta ye edo gbe na ye srɔ̃ lɔlɔ̃a lé dzi le ho ke ɖaa. Ale be e, Festus yi hã be, Ŋutsu ya le kpɔlixɔ me afia, le Avenor TV kpɔlixɔ mea, eme kɔ be ŋutsua nya nu ale gbegbe. Enye numekula vavã ye wònye eyi ke eƒe tsikewoa, ale yi ko nu ƒomee le atsikewo me kɔ. Wo dɔ yɔ ge nyuiɖe ale gbegbe. Ke Dzade Moses egava ka be, E, mí Mawu, kakam ɖe Mawu dzi bliboe be amuganutoa ate ŋu awɔ dɔ ayi ŋgɔ wu heya. Eye ta Mawu nede asi eme be wòate ŋu ayi ŋgɔ wu aleke wò ele fia. Ɛhɛn, eya nye gbedeasi ɖeka eve aɖewo nye ya. Hã, ɖɔkta eyɔ ƒo nu tso atikewo ŋu ʋu keke va se ɖe afi ke wòase ɖo ale be ega na mí nugbedodo alo gado ŋugbe hã na mí be dzinu yi ke gbɔna me ko yi ke nye dzinu ewoe ame mí gegege ɖe anyi tsɔ tsɔ ma no mí ya me kɔ. Atikewo gavava gagava kɔ ɖi ko mía ɣesiaɣi fifia dɔlélea eo Mi lé gabla. Eo mi lé gabla klaa mía mía bli ɖe ati ŋuti wònɔ fi ma míanɔ yiyim anɔ gbɔgbɔ. Avenɔ TV tɔwo hã woava kpɔ teƒe le gɛa. Tututu. Efi yi ke dɔwɔƒea lea, woava woa aɖi akɔ na mía nɔvi ʋewo hã woakpɔ nu yi ke wɔm eʋeviwo le. Ahan. Ta Avenɔ TV nukpɔlawo misem. Ame ɖeke me me megado go le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi gbe aɖeke gbe o elabe nenye be enya do go le edzi zi ɖeka ko enu to ŋu elabe ɖewohĩ gbe ma gbe ke ne be mele go oa, gbe ma gbee míva wɔ nua ko ke nu to ŋu. Ta dze gbagba ɣesiaɣi nàkpɔ gbɔ be yele Avenɔ TV. Fifia hã àte ŋu ali le TV dzi. Ta dze gbagba ne mèli le Facebook o hã, dze gbagba nàli le TV dzi be nàkpɔ nu sia nu yi ke dzi ɣesiaɣi. Ale be hã ɖɔkta, atike yawo ƒe woƒe nu na mí zã. Hẽ, fi leke míawɔ hafi míaƒe asiwo naka atike yawo? Míaƒe atikewoa, wole fiasewo me alo amatsi fiasewo me, pharmacy, pharmacywo katã le Ghana wole eme tso Saf, tso Keta alo tso Aplawo yi ɖe North katã, míele fiasewo katã me, míele pharmacywo, chemical shop kple drug shop, drug stores wo hafi míele herbal shopwo katã. Míaƒe Volta nutome le afiya, ame ye nye míaƒe marketer afiya ye nye Vedi Pharmacy kple. Vedi Pharmacy le Aƒlawu kple Albert Sam tɔwo le Ho. Yewo nye ame yiwo ke nye míaƒe distributors le Volta. Ta ne èhiã atika na wò wò fiase alo wò chemi wò drugstore. Edzi le agbɔsɔsɔ me kɔ. Ayi ɖe Albert Sam loo alo Vedi le Aƒlawu. Ɛɛ pharmacy-wo katã le Dzodze, All Brothers, eli kplim alo nɔ kplim ema le agbozume kple bubu nɛ honuka le aƒlawu wo katã ne yi hoa city pharmacy ne yi ɖe pharmacy wo katã le ho Mount Zion Victory ne yi ɖe kɔxɔe Sabatos kple nɔviwo katã le xɔxɔe kpando xɔxɔe Victory kple nɔviwo katã wo katã mi le afi ma katã. Ne edzi mía, akpɔ amatsewo katã le afi ma. Ɖɔkta, ame ɖe biabiam be ke Togo me ɖee fi ke yewoakpɔe le? Togotɔwo katã woava eh, Vedi Pharmacy kple Honuka le eh, eh, Honuka le Beat 9. Mm. Eh, Honuka kple aƒle le afi ma adzo. Fifia, fifia, ɖɔkta, edze be nàtrɔ ese ŋu na mí elabe ŋutɔ míabe fifia bɔda le tutum. Megakpɔ mɔ age ɖe Togo me ta ɖe. Ɛhɛn, anyo be ne nàge ɖe Togo me alo nɔƒe ɖe afi ma ɖe mí kɔ míwɔ Togo me tɔwo hã. Wotu dea. Ɛɛ, wotu dea. Wotui ta. Ɛɛ, ne enu kpeke wa raba le ŋutsu me na wa, o, ɖɔ, ɛ, agblɔ na zadamu alo ɛ, sojawo be, o, meɖe kuku maƒle matsi le afi ye ko mava. Ne wogbe ɖe ɖe nèɖe ga fia o, ɖɔkta. Womegbe ge o. Ko ava ƒli le ɛ, vɛdi loo alo aƒli le honuka ke vɔ. Yo. Akpe. E, ɖɔkta, hafi míano edzi yim ano kaƒodzesiawo xɔ mea, eme kɔ be atikewoa, wole go vovovowo me. Mm. E, nyemenya ho neni ho neni o. Ame ɖe agblɔ be yeava. Heya nye Ghana balm. Mm. Gãtɔ ya, mhm. enye gãtɔ, mhm. eya nye vitɔ. Mm. Heya mídze nɛ 5 cedis pɛ ko, cedi 5 pɛ ko. Egadzi woame 5. Mm. Dɔ yi amatsi ya wɔna hafi wodzra ga cedi 5a, Mawu kple amegbetɔ koe nya. Heya mídzra nɛ cedi 20 enye gãtɔ. Xeya woame atɔ̃a ye wɔ xeya ɖeka. Ta de, dedzi le xeya ŋuti. Ne èƒle ɖekaa, eya ɖeka ƒe dedzi le xeya me. Nenemae wòle ema. Ɛm, xeya nye. Ta xeya nye Ghana Balm ye nye ya. 5 cedis. Ye nye ya Ghana Balm. Cedi 5 pɛ ko. Xeya cedi 20 ye nye gãtɔ for the family. Ta ƒometɔwo aƒle xeya. Amewo si vi le zã woaƒle xeya. Ne wò ɖeka ya aƒle xeya. Xeya azẽ vi, vi. Míewɔe na hiãtɔwo be woazẽe. Menye míwɔe na hiãtɔwo, míawoe kpea fu, míawoe dzea dɔ wu. Ta azẽ vivivivivi wòanɔ anyi adzidzi na wò. Heya hã, míena ŋkɔe be Prostajoy. Eya, amewo menya ale yi ke wòle o. Le yi wòle eya, very handsome na ŋutsuwo. Ne eŋuia, seal, wo sealɛ nicely hã. Hafi ne egage ɖe eme hã, nane le eme woyɔna be silica gel, ele white, ye hã le eme. Ye do ŋusẽ amatsia be magblẽ o. alo eya maƒo ɖi wòagblẽ o, alo nu nafa o, ye hã le eme. Ta míewɔe abe leke yevuwo wɔ tɔ pɛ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 , well um, packaged and ŋsa nu le bien, bien, bien. Poster jɔ. Akpe, akpe, eh, doctor. Ya, mídzra nɛ 30 Ghana cedis. 30 Ghana cedis mídzra nɛ. Cedi 50 ye mídzra nɛ. Cedi 50 pɛ ko. Ta le ɣleti ɖeka ma, ne egblẽ cedi 120 Ghana. 120a Ɖɔkta, medi be mabia biabia aɖe hafi míanu kpakpam alo míaɖo asi dzi toa. Ne edɔ tsi ɖe ŋuwò, abe ema ke nègblɔ be wode rɔba nu, ye nèzã atike ya, egoe ɖeka ate ŋu awɔ dɔ na wò alo aƒli abe zi etɔ̃, zi ene hafi. Èkpɔ be ego ɖeka ya, ne etsi ɖe ŋuwòa, zãe ŋkeke adre ko, 7 days. 15 capsules le eme, 15, 50 ye le eme. 15, for 7 days koe nàzãe. Ta ne via zẽ for one month a, ke aƒle ame ene. Ta ne dɔa tsi ɖe ŋua, aƒle xe ame ene, that's 120 Ghana cedi, cedi bla, eh, cedi 120, 120 Ghana ye nazã for a month, ɣleti ɖeka. 1,020,000. 1,120,000. Le gaxoxoa me. Ne 1,000,000 o, 120, 120 Ghana. Ahan. Cedi 120. Ahan. Ye nazã. Ye nazã. Ɖeka 30 Ghana. Eya ɖeka 30 Ghana. Ya ɖeka cedi 50. 50. 30 Ghana. 30 Ghana. Efia be gaxoxoa ma 300 cedi, 300,000 le gaxoxoa me. Efia be cedi 500 ye nye gaxoxoa ye ma. Ta abe woame ene ya ke gblɔ la, ele 1,500,000. Nenema, eme de correct. Miliɔn ɖeka kple alafa eve. Ne dɔ tsi ɖe ŋuwòa, aƒle ya wɔme ene. Ne nya ze vɔ ko ke ɖo vɔ ye ma. Gake ne dɔ metsi ɖe ŋuwò o, ebe yealé avui, abe mía ame yiwo xɔ ƒe 50, ƒe 40 enea, ne ebe yealé avu dɔa, be ma ava kura o, mado nuƒo na le agbe ya me oa, ke aƒle wɔme eve ko.